marhite-hite goarni debata ama, dot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goarni toddi parbadia, na tumo palangit do tanoon. Amen. Kristus Yesus do naung gabe hapis taran siat debatat tuhita. Gabe hati goran dot habadiaun, dohot haluaun. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, hodo haroroan ni dame dot holong ni roha. Selehon jala pahot madihami roha sisongoni. Ramoti maak kanaposom maradupun pangasuni sibulis. Asa malua nasida sian pangujunan, doho sian biar ni roha. Hodo totong haposan dohot partano batuan nami. Setugu hami di dalan sidalan nami. Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata, mari demahita. Tangihon hamuma pati ni debata di minggiuta sadarion. Pati parjulu satu pati pasapuluhon. Pati parjulu ahudo Jehovah debatam ninna debatatta. Dang jadi marakup ahu bainonmu debatam. Pati paduahun. Dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu. Manang ahan na di banua gijang, doho na di banua tongawon, rodi di bagasan aik, na di toru ni tano, yang gotung gabi si sobaon, manang siuluan. Pati patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalanna. Aihona na do sogut, akan namar sineang di goarna. Pati paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina onom ari maulahamu nasa siulaunmu. Alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jehovah debatamdoi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari. Manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru. Rodi pinahanmu, rodi pangisi ni huta, ni halak pe naro mangebati hutam. Ai dina onom arido ditoppa dewata,
langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana diari papituhoni. Dibaini do ubahin na di pasu-pasu de bata Jahoba ari pariadidian nai jala di parbadiai. Patik palimahon. Ikon pasangapommu do natorasmu asa martuahu. Jala liling mangulu di tano nanilehon ni Jahoba de batam diho. Patik paunokpon. Unak ko mamunu. Patik papituhon. Unak ko mangalakko. Patik pawaluhon. Unang ho manakko. Patik pasiyahon. Unak ko olo makatidakon hata nasotutu maradupun dongan mucolma. Patik pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona buru-buru. Manang lubuna, manang hudana. Manang dia pe ugasan ni donganmu. Behadop padok ni debata taringo tupatik nasapului odo. Ahu do Jahoba debatam ninna debatatta. Pargogo nasoha tu dosan jala parrimas. Siluluhod dosani ama-ama tupinoparna rodi sudut patuluhon rodi sudut paupaton. Pinopar ni akka nasogoro hadiau. Alai asido rohaku di akka nama ribu-ribu akka nama kaulongi rohaku diau. Naso mangalaosi patiki. Ido sahatna. Atong rap mangido gugu mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata. Sai pargugui mahami. Mangulahon nahubar tupatikmi. Amin. Tapuji Tuhata marid de mahita. Atopoti mahado sata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ali debata nami namar siroha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus. Manang tiga hali hami rotu julom. Hui lelah hami rikok do asini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahin nahupa serep hami diri nami sadarion di julom. Jalahu parhatopot hami tung najuk-juk du hami manibil sian akka dalammu nabadiai. Songon biru-biru nalilu. Say unang pabali hami sian julom. Alani dosa nami i. Aidang dihalomohon roham hamatian ni akka pardosa. Alai hamu baun ni rohan lomon ni rohamdo asa mangulu. Sesa masaluhut hagiduhon nami. Dohot pangalosion nami. Marhite-hite pangulu nami nasasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasini roham di hami. Marhite-hite panidangion. Dohot hagugoon ni toddi parbadia.
asa tarapul situtu rohanami majuho, asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho, bahin hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Roh mahamu tuau asa mangulu todimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rara dosa muna songon abit bunga dadap. Botardo bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasuba. Gabi songon hapas do muse. Pasangapon ma di debata nadigijang. Amin. Tapuji Tuhan ta marid di mahita. Rupuk epistel di minggu tasadioro imana tersurat di 2 Musa bid 24 mamuka sian ayat 10 rodi 10 pitu tajahama marsikat soring. Alai ninna si Musa ma tu Jehovah yale Tuhakku yang guau dang jolma parhata au nang olat ni natwari, nang olat ni natwari sada, nang olat ni dung makkatai ho dohot naposom, aiduk duk do pamangaku jala halang dilaku. Dungi nina Jehovah ma tu ibana, tung ise ma mambahen marpangan jolmai, tung ise mambahen nangungu manang nanengel, manang namar nida, manang namar pitung, daau Jehovah do. Ope, lau maho, udongani pe pamangan mi, upudahu pe tuho si dohononmu. Dungi nina si Musa muse, ngayale Tuhan, wa suruh ma manang ise lomoni roha. Jadi terribas si tutuma Jehovah mida si Musa di dokma. Dadi sido si Aron hahami marga debi. Boto do pade ibana makatai. Ida mahuhut iperuar ibana majupakon ho. Yadung ho di ida las marohana di bagasan. Ibana pe sikatmu mandok tu bangsoi, ibana hira pamanganmu, jalaho hira debatana. Tiok ma Ido saatna, martua do akan atu mangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Tapuji tu hata marit di mahita.
dakon maha porsiaut tai songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaut di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jehova ido ama pargogo nasohatu dosa natu mo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabea sia todi parbadia adorang sohabuhan ido tuhata natu maun na bernit di panguhuman ni silatus namate tarpajal lo ibana di hau pinarsila na tua-tua banu toru tunditano namulak mangolu di hari patuluhon namanai tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jehova amanai pargogo nasohatu dosani disima ibana paimlak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu do namate au porsea ditondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria topan ni halak Kristen akan nabadia do dia sisan dosa do dia tai naman do mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate doho dia nguluan nasora sudah amin. Kor sian punguan inahana Tabe dima titing di mingguta sadario
Shalom. Waras madihita saluhurna. Odolan dititing Minggu tanggal 6 Oktober tahun 2024. Sada Romawi Pakobasion. Sada Romawi titik sada guar Minggu dohot topik ni Minggu. Guar ni Minggu sadarion ima Minggu pasapulusiahon dung Trinitatis. Jala topik Minggu totong rade mamaritahon hata ni debata. Sada Romawi titik 2 padidion nabadia. Di hari Minggu sadarion tanggal 6 Oktober tahun 2024 di parmingguan pukul 10.30 WIB di patupa huriata do padidion nabadia. Tu ianakon ni huriata gudangna 2 halak danak boru di keluarga Fransiskus Adriono Pangaribuan. Inatai Siska Yuniarti dohot keluarga Indra Bajarnahor inatai Janerise boru Pajaitan. Sada Romawi titik tolu titing naing marbagas titing paduahon naing majalo pamasuan parbagason ma Agata Jessica Margaret siahan, boruni amata bungker siahan, tubuni inata Agustina Borusitorus, ruas ni HKBP Kramatjati, sian wik BS Taman Harapan, Resort Kramatjati, dohot Orwana, Wahyu Pratama Putra Hutagawal, anak ni amata Joko Waluyo, tubuni inata Nugraheni Hartiwi ruas ni GKJ Dagen Palur. Pamasuk-masuk di patupa di hari Jumat tanggal 10 sada Oktober tahun 2024 pukul siawib di HKBP Kramatjati Resort Kramatjati. Di pasu-pasu tuhata di Batama sakap parsaripeon nasidai. 2 Romawi nomor ragam. 2 Romawi titik sada napatupahon dohot naparadehon bunga altar. Tu hari Minggu tanggal 10 Oktober tahun 2024 napatupahon dohot naparadehon bunga altar. Dohot napayason gereja dohot na humaliangna ima sian punguan ama. 2 Romawi titik 2 pertukaran parhobas parjamita sa distrik Walu. Hobartu haputusan sinode distrik tanggal sia dot 10 Agustus tahun 2024 ima taringot program kerja dohot anggaran keuangan distrik tahun 2024 dinalaho patupahon pertukaran parhobas parjamita sa HKBP distrik Walu DKI Jakarta di Minggu pasapulusiahon, Minggu pa-20-hon, Minggu pa-21-hon, dung Trinitatis. Di tanggal 6, tanggal 10 tolu, dohot tanggal 20 Oktober tahun 2024. Marhitei, HKBP Kramatjati dijadwalhon di Minggu tanggal 6 Oktober tahun 2024 di parmingguan pukul 6 WIB. Jala nama kubasi parjami taon ima amat tapardita Arjunsah Tapubolon STH sian HKBP Cijantung dohot pukul 10 pitu WIB ima amat tapardita Martunas Manulang MTH sian HKBP Tebet. 2 Romawi titik tolu Gokot tu konven distrik dohot hut na pa 180 taoton HKBP. Khobar tu surat nomor 476 garing D titik Walu Romawi DKI garing Sia Romawi garing 2024 Preses HKBP distrik Walu Jakarta manggokon pangula nagok tiki dohot keluarga pendeta pensiun dohot keluarga suak songoni ina sarpat
se HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, laho madohoti konven distrik dohot acara hutna pasaratus ono puluh tulu tauton HKBP nanaing di Patupa, ima di hari Senin tanggal 7 Oktober tahun 2024, maringanan di HKBP Immanuel Kelapa Gading, Jalan Boulevard Timur Kafling Pitu, Kelapa Gading, Jakarta Utara. Pukul 10 WIB 1 na sipul. 2 Romawi titik 4 gokot tu pesta gotilon HKBP Gedong. Hobar tu gokot doho jauh-jauh ni HKBP Gedong resort Keramat Jati tu Huriata. Ima pesta gotilon HKBP Gedong di hari Minggu Sadarion tanggal 6 Oktober 2024. Borhat dosian Huriata nagabe utusan lahoma dohoti ulauni ima punguan ina glori solafide dohot 10 sada halak sian per halado. Tatangnya kema anggiat mardalan ulauni dohot denggan. 2 Romawi titik 5 panitia Natal umum. Hobar tu haputusan sermon per halado Selasa tanggal 1 Oktober tahun 2024 nunga ditotopon nagabe panitia Natal umum tahun 2024 di Huriata ima sian wik duku. Mau liate ma di pasahat Huriata di Haradion Nasida. Songonima sahat nititing di mingguta sadarion akan nasoni jahahon di titingon boy mata jahat di WA group tabi manang di website ni HKBP Keramat Jati. Horas madihita, shalom. Tabigima pujian sian kur wek parsera.
Tapuji Tuhata, mari dimahita, laus disoma tapasahat, pilihatta 1A, do 1B. Hasita
Dameni debata nasumurung sian salut na roha. Imana mangaramoti ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta di hamuna amanami nanami satma tuhita saluhutna lau tumangion hata ni debata hamu naro tu garijaon dohot naman dohoti live streaming. Ta buka ma buku bibelta nagabe turpuk jamita di minggu pasapulusiahon dung Trinitatis di tanggal 6 Oktober 2024 ima na sian Evangelium 2 Timotius bidu 4 mamuka mai sian ayat sada satrodi tu ayat 5 tatangihon ma burjuma radoti tohnan mi dijoloni debata dot Kristus Yesus naro manguhumi akka namangulu dot namate huha tidak kon nang hapataronna nang harajauna jamitahon hatai hajong jokon ditiki naune nang soune picang paingot apoi marhite-hite nasa labas niroha dohot pamudayon ay naroma tikina dang tartahan halak disi poda natikosi alai mangyuton hisap-hisap sadiri ma alapon nasida pangajari na pagyok-gyokon pinggol nasida taiton nasida ma pinggol nasida sian hasitongani laho pailekosa tuaka turi-turian alai anggoho sadok unang ma mabuk roham taon ma najati radoti natama ulau ni parbarita nauli sahat ula tohonan mi ima sahatna. Hurian itu hatam pasti do taingot sogot tanggal 7 Oktober 2024 Ari Ahadu yang menginang Ari ulang tahun HKBP, ulang tahun hita saluhutna. Marumur 3 tahun, sada onom tolu tahun, 160 tahun. Boydo taingot sejarahna. Taruli pasu-pasu ma HKBP dung ro barita naulii tutano Batak. Di 7 Oktober sadawalu onom sada. Pada asati ima rapot naparjolo rapot na mengklaim bahwa ima hari hatutubu ni HKBP. Perjuangan memaritahon barita nauli di tahun nasalpui perjuangan nama ceborat alai dang sudat akka misionaris parbarita nauli mamaritahon hata ni debata sekalipun penuh tantangan penolakan bahkan ancaman nyawa alai demi parsuruan ni debata songo dia parsuruan ni debata tu si Musa tu si Joshua tu si Jeremia
tu si Jesaya, tu sudi akan naposo ni debata, tu hamu salutna. Di bohali debatado. Lau mengadopi akan nama sai, apalagi di partikian nuaingon. Semakin bertambahnya tahun, semakin banyak perubahan zaman itu. Nah jolo sama sekali dah ngadong HP, dah ngadong telepon. Alai saudo barita nauli ido kana manginang. Sonari ngacanggi be tanpa hitam mabuah bibel namet meti HPI ngai disisudi. Tapi satu pertanyaan, sudah sejauh mana firman Tuhan menerangi hatimu, menerangi kehidupanmu yang kelam, yang gelap menjadi terang. Da mau lihat tapa satu Tuhan ini. Alani barita nauli do. Melodang tong dope hita di bagasan hasi pilih begun. Tidak mengenal Kristus. Berarti tidak mengenal kemajuan. Lain. Ala tajalo do barita nauli. Mangulu di bagasan rohatta. Kebecol mana terpasu-pasu mahita. Amin. Nuaing. Hatan di debata. Mama kulingi hita saluhutna. Songo dia ma. Apostel Paulus. Paborhaton naposona si Timotius. Anak kesayangannya. Ala napatuh do Timotius. Manguluhon huria nadong Depesus. Bisa kita bayangkan hubungan mereka, hubungan yang mesra. Tidak ada di sana bantah membantah. Siap menjalankan tugas yang berat. Pada masa itu godang do nadidok penyesat yang membahayakan iman percaya orang Kristen pada saat itu. Tetapi dengan kerja keras, dengan kesungguhan, Timotius taat melaksanakan perintah Tuhan melalui Rasul Paulus ini. Amang inang molo tahingot ede podaih. Nah dikarang ima musisi Batak legendaris Tagor Tampu Bolon tahun 1979. Dimasai lagu ondang terkenal. Karena dianggap biasa-biasa saja. Alai di sekitar tahun 2014 di aransemen baru dan instrumen musik yang memukau oleh Vicky Sianipar berkumandang ma Edeon memberi makna yang sangat spiritual antara natoras tu ianakon, terutama anak buah bajuna.
Ido didok anak kokido hamoraun. Anak kokido hamoraun. Iya. Dang anak kokido manjehi au. Anak kokido hamoraun dia. Syair lagu nai madok angur do guarmi anak kokku. Songon bunga-bunga na hususi. Molo marparangi na denggan do diluat na dawi. Jala ikon ingot doho. Tangyang mido parhitih tiammi dingulumi. Da todikku. Unang sainani ajat ni roha di bagasan rohai. Ai ido mula ni sikap marbabar da hasian. Ikon benget maho maroha. Jalapatun maradopon na tua-tua. Ai ido arta nau margai dingulumi. Sengaja saya hubungkan ini dengan teks yang baru saja kita baca. Hubungan Rasul Paulus terhadap Timotius sebagai hubungan orang tua terhadap anak. Lagu ini menggambarkan juga bahwa bagaimana orang tua mengharapkan anak memberikan kabar di kampung, pandai-pandai membawa diri, selalulah rendah hati, berperilaku yang baik, ringan membantu, senang menolong orang, serta menghargai jerih payah orang tua. Jangan lupa kacang akan kulitnya. Zaman sekarang sudah banyak pola pikir anak berubah. Tanggung jawab orang tua mengurus anak, tapi tidak tanggung jawab anak mengurus orang tua. Saya kira jangan berlaku kepada kita ini. Ikon ingot na tua-tuai. Harus ingat ido didok patik palimahon. Ahado isinya patik palimahon ikon asa martua ho. Iya. Hormatilah orang tuamu agar panjang umurmu diberikan Tuhan kepadamu. Iya. Ahado kaitan nado turpukon. Dalam rangka hita maka lason dengan bahasa ne debata HKBP 163 tahun na parjolo. Bohado hita lam tang di bagasan hapor siota. Jangan semakin banyak kemajuan di zaman ini, semakin tidak percaya kepada Tuhan. Kan begitu. Apa dikatakan di ayat pertama itu? Di joloni debata dot Kristus Yesus naro manguhumi akan namangulu dot namate huhati dakon nang hapataronna nang harajaonna lapatanna bahwa ikut tok tong dohita marmanat di pangalhotai ikut tok tong dohita babuan guar ni debata manang tu dia hita mangula ulotai.
jala ikot taktong hobas hita mula ulaon dan merasa sudah aman, sudah senang, tidak peduli lagi laho paraton hata di debata. Bukan hanya tugas pendeta sintua paraton hata di debata memberitakan firman Tuhan, semua kita yang terpanggil, saudara dan saya. Hamuna amanami nanami. Taingot di ujung ni arit tai. Di ujung ni ajal tai. Bahwa Tuhan menuntut pertanggungjawaban dari kita semuanya. Jadi unang marna lebahita. Madalani nguluta siganup ari. Harus tetap kita aware. Karena kita adalah surat yang terbuka. Sebagai saksi Kristus di tengah dunia ini. Dang boy tadok, dang urusak kui. Ingat, mate pehita manang mangulu di aroroni tuhatta napa dua haliuni. Kristus Yesus songon panguhum di hita. Bersiap-siaplah kita kapan saja. Memberikan pertanggungjawaban kita. Apa yang sudah kita kerjakan di dunia ini. Alani betul-betul tapake mati kita. Ya. Molo nakaning didokor inahanna pararton hatani tuhatai sotung magopo ari-arimi. Saya mengutip sedikit saja. Betul itu. Dan adong besanga hita markobur-kobur dengan tidak ada artinya. Habis waktu. Alai tapake mati kita betul-betul berlapatan. Gabe sira, gabe panodak kita di tonga-tonga ni ngulut taon. Ima naparjolo napaduahon. Di ayat 2 jami tahon hatai. Hajong jokon ditiki naune nang sone picang paingot apoi marhite-hite nasa labas ni roha dot pamodayon. Bagaimana kita sebagai orang tua? Bagaimana saudara, keluarga yang membawa putrinya untuk dibaptis? Keluarga Fransiskus Andriono Pangaribuan dan keluarga Indra Banjarnahor. Dituntut sebagai orang tua bukan hanya membawa anaknya untuk dibaptis, tetapi selanjutnya bagaimana mereka mengenal Tuhan Yesus yang penuh kasih, mengenal Yesus sebagai juru selamatnya. Bukan hanya menginginkan dibaptis, tetapi bertanggung jawab akan imannya. Bawalah ke sekolah minggu. Nanti kalau sudah besar, bawalah ke perguruan Marguru Malua. Aturan HKBP umur 14 tahun ke atas. Sudah bisa. Kesinambungan baptisan dengan akan menerima perjamuan kudus harus belajar dulu yang namanya sidi.
Jadi bukan hanya tanggung jawab gereja, tanggung jawab saudara sebagai orang tua. Bagaimana karakter orang tua bisa menjadi teladan bagi anak-anaknya. Ini zaman yang tak elok. Banyak tantangan, banyak kesulitan. Tapi kalau dimulai dari dini, pasti bisalah anak tersebut betul-betul hidup dalam iman, kasih, pengharapan kepada Kristus Yesus. Karena itu manfaatkan waktu-waktu. Jangan tunggu besar. Kalau sudah besar sulit anak itu diubah. Dibuat pola, tetapi sejak dini sudah bisa bagaimana kita membawa mereka kepada Kristus Yesus. Hamuna manami nanami songonatora sitape mengadopi parukilon bohado menegur anak kota tanah salah. Atau sebaliknya, anak sudah lebih berani menyalahkan orang tua. Satu salah orang tua, terus 10 kelakuannya yang membuat kita jengkel. Kesalahan mereka, bagaimana kita mampu menegur mereka. Buado huria menegur, mamicang. Akar ruas. Na mengelau sipatik ni debata. Getar-getir parhalado menghadapi pengalamannya karuas yang mungkin tidak bisa terjangkau sama sekali bagaimana kehidupan sehari-harinya. Adong na estoluon sirang so sirang. Adong na mangulahon tadokma ya kegelapan dunia yang gelap, okultisme, marsobatu Tuhani alai las marsobatu nasing. Sangat sulit parhalado menjangkaui. Walau ngadabo be sasahalak ikon ohona uhuman. Konsekuensinya muse dihasogoma peditei. Pedita nasohaseai. Banyak ocehan terhadap parhalado, apalagi itu pedita. Alani paretta ni Tuhani. Ikut do picangon. Ikut do paingoton. Ikut do diapoi. Zaman waing apalagi manasihati. Enggak zamannya lagi katanya. Alah, paling suka orang mendengarkan khotbah yang enak-enak aja, kan gitu. Nah, tebu iduk-iduk pagyok-gyokon pinggulna. Menyenangkan hati karena dia sudah posisi hebat, bos dan lain sebagainya. Enggak perlu lagi menyucut ya hasalaanna songoni. Itu yang terjadi sekarang ini. Tapi Tuhan mengatakan harus dikatakan. Tidak ada yang bisa disembunyikan atau dibalikkan, yang benar salah, yang salah benar. Ikon satikos-tikosna di hati dakon hatani debata. Meluadong pe gait giok rohana ima di dok di sondiat opat lau pailek kosa tuaka turi-turian jamita boy marturi-turian. Itu tidak benar. Harus benar-benar firman Tuhan itu yang disampaikan. Alai salutna amang inang molo piadong tantangan di tonga-tonga ni huriakta ikon rak mangadopi mahita jala dipaingot debata hita ganup hita be baik pedita situa ruas di ayat 5 di dogma songonon unang mabuk roham tahun ma najati radoti natama
ulau ni parbarita nauli saat ula tohonan mi. Lapatanna amang inang tadopi hamaulon hasusaan tantangan na maragami dihita ganuk alay ikon boy do hita mamonakon situasi kondisi na parjolo ikon rade hita mengevaluasi diri tangganup. Jangan banyak menyalahkan orang lain, tapi mengintrospeksi diri, ngaboha awon. Napaduaon marsaur dot hatan di mata, mangidu pangurupion idu nakaning. Ede siad perserahan, selamat perdana ya, iya. Mato Pak Johita, tutu hata, luar biasa, berani, ya. Wek perserahan, nanti muncul lagi, wek apa lagi nih? Kalisari, bisakah? Ya. Wek tengah sudah, wek yang lainnya lah, rambutan, 2 sudah, rambutan 1 belum, ya. Duku, mari kita bangkitkan, barita nauli, marhite, ede, puji-pujian. Ini menyemangati itu, kompak kali perserahan ini ya, rame donasida teh, iya. Tapi jangan persalian nanti emang inang, teruskan, ya, teruskanlah. Rambutan 2 sudah, tapi kok nggak lanjut lagi? Kenapa? Hanya karena pensiun sintuanya? Janganlah, bagus suaranya. Wah, semua kita bagus suaranya. Alani dita saluhutna kata kunci nama dalani hatan debata ikon di bagasan lebas ni roha. Kesabaran. Sesulit-sulit apapun kalau kita punya kekuatan untuk sabar menghadapi segala sesuatu, hasilnya sangat baik. Tetapi kalau kita tidak sabar, kita akan frustasi melihat keadaan ini. Pelan-pelan tapi pasti. Bagaimana kita mengurus anak-anak kita. Bagaimana pasangan suami istri bisa saling talik ulur. Jangan kayak main layang-layangan terputus songoni. Kotap. Sabar. Menghadapi ulaun siganu pari. Kau sabar. Mungkin sadarion dangadong rezeki kita. Ali sogut berlimpah ruah. Harus sabar. Harus sabar amang inang. Sampai akhirnya. Kesabaran itu menandakan anak ni debatado hita. Amin. Martangi yang mahita. Melihat tema diho ali Tuhan debata. Nunga marsaringar be hatam di tonga-tonga nami. Tarlumobi Tuhan mendok muliate situtur rohanami tu adupanmu. Nunga tolhas HKBP di tanggal 7 Oktober sogot Tuhan gonop usia 160 tahun. Tung alani denggan di basam doi Tuhan. Boy sahatu umur 160 tahun nih. Boy marsaringar hatam di tonga-tonga ni Portibion. Nang pegodang tantangan hamaulon bahkan ancaman terjadi di tonga-tonga ni ruas ni huriami. Lai toktong di dongani hodo hami saluhutna. Alani Tuhan marsobah hami tu adopanmu. Mangelek Tuhan tu denggan ni basam. Asa to rusma denggan ni basam. Merdalan di tonga-tonga ni parnguluan ni pakobasyon ni HKBP huriami ali Tuhan. Samariti kehadiran HKBP lam torang ma Tuhan. Ima gabe sira do panodang
mabuan pasu-pasumi Tuhan, manang di dia pe hami maringanan, manang di dia pe hami mangula-ulaon ali Tuhan. Le Tuhan, hatam nang marsaringar di tonga-tonga nami, lopok kon may itu bagasan rohan nami be, asa toktong huradoti hami, pajomu Tuhan, ima mamaritahon hatam, ditiki naune manang nasounepe. Kobarani hami Tuhan, mamicang, paingoton, mangapoi, mamudai, aka dongan nami, na marsala, na hurang ali Tuhan, naso sahaporsiau pe ali Tuhan. Asa hatami Tuhan marsaringar di tonga-tonga ni portibion alani lehod di hami haguguon hatauon habisuhon haringgason mangaradoti hatami. Asa naparjolo hudai hami Tuhan hinauli parsauran nami dotho merdampak mai parsoran nami tudongan nami jolma. Ale Tuhan nabasa paherbang matanganmu nabadiai nagok pasu-pasui tuakar ruas ni huriam khusus di HKBP Kramat Jation. Satoktong nasida marhiras ni roha lo mamuji pasangapon guarmu nang pegurang hamaulon diadopi nasida ale toktong nasida porsia tutu ho ale Tuhan debata. Aka dakdanak na di pasato tuganup hami marsada-sada toktong ajari nasida Tuhan laho marsiajar mabiar midaho tarlumobi akana toras pe Tuhan margogo loho mengajar-ajari aka yanakonna ali Tuhan nang songoni aka inanami amanami inahanna dohot lansia pe Tuhan. Hodo na toktong mangalihon gogo semangat di nasida. Lo mangula ulon nasida, lo mangadopi aka parukilon manang parsahito pe Tuhan. Sai homa na mangalihon dame di tonga-tonga ni nasida. Nang songoni ali Tuhan aka yanakon nami naso marhaso tadope manang di dia pe nasida Tuhan. Hodo na menjaga nasida, jala na menungguli rohan nasida, asa unang lalap di paralapan nasida, sadingot Tuhan, usia nang matoras ikon boydo nasida berusaha, jala patudu dalat Tuhan, asa adong rokap na Tuhan, saha porsiaon, satoktong nasida mamuji pasangapon guarmu. Akka rumah tangga nang paima imaon yanakon nali Tuhan, nang tungliling dang adong dope Tuhan hodo namanarihon lehot Tuhan lasni roha di nasida boy dongan saur matua dohot akaya nakon na Tuhan lehon ma Tuhan ka rezeki di nasida nang songon na di bagasan hasusan ekonomi pe Tuhan hodo na mangalehon ngolu siganupari patudu dalan di nasida saluhutna nang molo-maol pe mangelulu mangula nasida di ulau nasida adong tekanan sian pimpinanna manang persaingan di tonga-tonga di parkarejuanna Tuhan sehingga membuat marsak Tuhan apuli pargogoi asaboi mengadupi salutna mardongat tondoto ale Tuhan nang secara khusus buat kami tu adopanmu sude aka panitia hut dot gotilon di HKBP Kramat Jati leon semangat di nasida Tuhan lah mempersiapkan lebih baik di pesta di puncakna ali Tuhan di tanggal 27 Oktober pada usian arsak ni roha di nasida ali Tuhan pasu-pasu makaros ni huriami asa toktong nasida sada lah manupahi akan narikot di kebutuhan ni huriamon ali Tuhan nang huingot hami Tuhan ima keluarga na mabuan yanakonna tu pandidion na badia keluarga Franciscus Adriono pangaribuan dot keluarga Indra Banjarnahor Tuhan hodo na mangalihon lasni roha di nasida na mabuan yanakonna asa
mancalo pandidio nabadia lehon akan narikoti tarlumobi bisuk dot gogo asa mampu nasida mengajarhon ianakona Tuhan mebuak nasida tuho ali Tuhan asa bertumbuh kembang dot baik jala boy nasida ianakona manada ho Tuhan Yesus Kristus si paluai ale Tuhan songoni panitia Natal nang dipabangkit huriamon ali Tuhan upasat hami tuwek duku Tuhan hodo na mangalion las ni roha di nasida lao mancalo uloni di bagasan sonang ni roha sa boy Tuhan panitia Natal umumon boy seda roha nasida mangulahon uloni di bagasan lomo ni roham atong salut ulau nami di bagasan sadarion nang pardalanan ni huriami Tuhan di bagasan samingguon hodo na toktong tur campur tangan di hami saluhutna tong sat di homa hami jala jaloma tang yang namion marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tapasahat ma peliata uhut marede mahita. Tuhan meringan
kita tu acara pandidion nabadia atau marede mahita sian buku ende 146 ayat 1-2 laos jongjong ma natoras ni poso-poso. Martangi yang mahita, ale amanami na di banua gijang narodo hami tujolom mabuan akadak danakon, saya si maroham jalo manasida gabe anak komu, pasu-pasu jala pargogoi manasida mangyahi hanguluan sogot, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu aka dongan nama buan dakdanak si didionon, tangihok kamu mahatani Tuhan Yesus. Lahoma hamu tuliat portibion, nina madok akasisyanna, podai hamu masalut bangso, didi hamu manasida tu bagasan guarni debata ama, dohot anak doton di porbadia, ajari hamu manasida mangaradoti salhut, nahutoh nahoni tu hamu, jala ingot ma, sai donganakku do hamu ganup ari rasi rasa ro ajal ni hasyanganon. Manang ise na porsia dohot ni didi dapotan hanguluan, alai naso porsia hona uhum sogot, tangiok kamuma dohot hata natar surat di surat ni si Markus, adong ma aka nama buan dakdanak tu Tuhan Yesus asa dijama, alai dipicang aka sisyaneima nama buani, jadi dung diida Tuhan Yesus si sogo marohana, didokma luas hamuma aka dakdanaki rotuau, unang orai hamu nasida ai dia kasih songoni do harajau ni debata natutudo nahudokot tu hamu manang isipe anggo sosongon dakdanak ibana majalo harajau ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul ma akadak danaki dia pehon matanganna tu nasida mamasu-masu nasida tong hati dakok kamu majolo ha porsiotai. Atau alusi hamuma hata nasukunon naparjolo. Dipangido hamu nuaing didion akadak danakon tu bagasan ni na hina porsion muna. 2. Beha naolo do hamu mamudai anakon munaon asa diboto jala diuton nasida hata ni debata. Tolu. Naolo do hamu marsuru nasida tu gereja do tu perguruan ni huria Protestan asa gabe ruas namangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus atau tapasat manasida tu debata marhite-hite pandidion nabadiai
Ale Aliona Natasia Tarania Banjarnahor. Hudi di mahotu bagasan guarni bata ama. Dotu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dotu bagasan guarni ton di porbadia. Amin. Saya diramodi Tuhan debata mahodi habobongot montu bagasan harajon di debata roh disaliling dilingna. Amin. Ditarik saya sudah. Jesslyn. Sekali namanya Jesslyn Asira. Ale Jesslyn Asira Pangaribuan. Hudi di mahotu bagasan guarni wata ama. Dotu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dotu bagasan guarni ton di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho dihabongot mon tu bagasan harajon debata roh disaliling dilingna. Amin. Tetap berdiri. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasat hami akadak dana kotuho. Jala di jakoko donasida gabe anak komu. Marhite-hite pandidio nabadei. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabe paningan di hanguluan nasaliling nilingna. Asi maroham. Dohot diaka natoras nidak danakon sai pargogoi jala ajari manasida manugu-nugu dak danakon tuho asarap nasida taruli diaka arta ni harajon. Amin. Marede mahita los jongjong mahita saluhutna. Peliata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan di salut seleu na denggan. Dot nasa uli basa na mauli utus. Hupasat hami masya na nilehon mitu hami plen nami tuho. Sejalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami plenon. Patibulhon na rajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asalam utada hami kudang nislenlon mitu hami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
hami na di Banua Gijang. Sai pinorbadia maguarmu. Sai Roma harajaonmu. Sai saut malomoni roham di Banua Tongaon songona di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapa hari. Sesama dosa nami songon panesan nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami togihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala dipasoron ma damena tutodim. Di hamuna manamin anami di bagasan obason pasat hami ma gatini tusogot tanggal 7 Oktober sonari mau pasat hami ma selamat ulang tahun HKBP 163 tahun. Selamat ulang tahun HKBP. Tuhan memberkati. Horas. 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 Marpoto ma keluarga naung tardidi anak kona rap dotami dison upasatama ma partikian.